bakara Barabia abangaroche bakara Barabia abangaroche bakara Naki ndaroche bakare gotenga Naki ndaroche bakare gotenga Eh naki ndaroche bakare gotenga Rero nari rero Rero rirero Rituko riri rinene Rituko riri rinene Ah Togende amo nogosaba toramokie amaiso, motemi bw'ensekera gocha nyore ntorendete, Ero Omonene natokonye toserie Saitani. Mwanche omorigereria o Getembe Television, engaki ende naende ekero tokomerana aye ase omoroberio okorokwa omogusii na ekegusii kiaye. Rituko ria rero nigo ngokoreta eyemo ase eyemo egere oike ase abang'ina aba bare na abagaka aba iga, batoerere naki twamenyire na goika ng'aki tore, ki twakorire kere mamincha na nkere ki twakorire kere buya. Aya onsi igo tokoyamanya korwa ase baria bamanyete inche nkorokwa Mkate Enock, igo nkobaretera omogaka Chonyambasora. na omong'ina. Penina Makori. Penina Makori, buna tore korwa iga rero igo tore ase bwo omochie bw'Ogaro. Omochie bw'Ogaro, Okebande. Okebande. Omochie bw'Ogaro, Okebande. Kebande. Kebande noyo bw'Ogaro. Oyo bw'Ogaro. Kebande noyo bw'Ogaro. Kwana bono bo. Narai bono tokogenda togokwarigania egere toria rero nkorigereria tore chinsoni ne chintanguche. Chinsoni ninki? Eh, komanya tore chinsoni ninki egekora mbabe bagotoerera. Mwaka ochoe. Ah, omorigereria bw'ekeramo kimaisa eke iga kia Getembe. Nagokwanirie nabaria mwensi morigetie mbuya more, rero ntogosanga tore igoro y'eng'ana eye iga ye ching'igekero ne chingako chi'omogusii, eng'ana ekorokwa amasikani, chinsoni, chimbebe, korwa abwo kere ng'aki erabe naende tokwana igoro nonye nabo togokwana igoro ya etanguche. Bono chinsoni echi iga na echimbebe nchiakabeire okorwa kare, nkorenga abanto baito rero echinde mbaite mbari gochinyora mono, omong'ina natwerere ase ase agare ng'a chinsoni echi bono, na echimbebe ngento ki eke chinsoni, obo na okwerita. Bono okwerita nigo okogenda ase abanto baria mosikaine, kwamana kwerita, kwamanya ring'ana ogokwana, tokwana ebababababa buna amache abagoire, lakini okwerita korwa ase oromeme rwao, Nyasaye okobwata oromeme, kwamanya ase ogotacha, okwo nakwo okwerita. Nakwo okwo okwerita. Naki gekogera omogusii atebete na mariogi abucha ikoria nyakwara komara agima abwatwe mataba ekanisa ng'a ng'a. Oko nagokwana eng'ana gete tibweriteti, gwakanyora kang'ana kandi gwakaba gwakaroka akao kwaansa kogotabokia. Torendeti amang'ana ogokwana ayande naro ogokwana abwo ara aya nsoni gwatera nse rioka. Nabo yarenge ase ekegusii omong'ina. Agwo ase ekegusii, igo omonto are gochorwa omanyete gokwana ase abanto ba nsoni, baria basikaine, abagaka nkoba baroo, abababa baria abakoro batoiborete nkoba baroo, ekero agokwana akwane ring'ana ritari koba kobochogania. Orirenda buya, ng'aki abana abanyaroka bakerendire kobagokina gocha baira abake, Bagokina bakabacha goika gocha kogenda maguta motwe ng'aki bare kwerita, ng'aki bare kwerenda na korenda amasikani abo. Omwana omoiseke iga are ko iga are ka kaisaneire ogotomwa roche ogokora eke na keria, omwang'ina koro are korara. Omwang'ina koro. Ng'ina koro oria oiborete ise. Omwana ogenda orare oo tari korara mwabo omwana moiseke. Na abanto basikaine ba mbaba. Abe chimbaba mbaria abanto ase ekiriri, abana bare abake. Eagera omwana oyo okinire ase ng'ina koro, ng'ina koro omoa chisemi chi'obokoro, omworokia buna abanto bakwerita. Buna bakwerita. Igo omwana oyo nabo are gokina nobwororo bonga buna obwo, mpaka aikere emiaka yaye eria bono egocha kogwenera, agocha gochina ore buna kare mbagachire maguta motwe, na ng'aki rende yaye yaika, eria nere bono egocha koo. Yogocha gokora enyangi yaye nere enyorere bwoye. Ekero agocha gochia iguru, aa eatanane korwa ase abana agende gose ensemo abarerwe gochia ensemo y'abanto abanene, nigo arenge koba omwana okworokererigwa na abang'ina. Otebigwe eke tokora iga, eke tokora iga. Buna amasomo aya acha rero, mogosomigwa asoe ebirengererio mwayakorera egasi mwaria omosara. Bono kare igo kware kworokererigwa buna abanto bagokora ebinto bionsi pi, omwana oria obwati buna ng'ina koramotebia. Emiaka ki ngaki ki yare goika bono omong'ina ocha goisana omwana oo bono ong'ainire. Banto nabareta bochega aiga bono omwana oyo ong'ainire narua, nabo akogenda aria aria ase getinge, achie koba omonto bw'amasikani orendete amachiko aye buya na abwate ne chinsoni na amasikani. Iga are koba omwana okinire omoiseke okinire, omanyete amaya na amabe, omanyete ase agotacha. Bono. Ise kare nyomba, Mwana moiseke tare gosoa nyomba. Yaya. Iga are kobera aa mwa ng'ina koro nao bare gotumia mono, Ee bono. batumeka mono. Ee. Ng'ina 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 omoiseke oria orosie endagera yagenda mwa ng'ina koro bachie koriera ororo. Bachie koriera ororo. Na ayio namasikani yare koba ng'a naro Ee, naro barendete. amasikani. Ee. Bono ng'aki yare goika omoiseke oyo obochege bwaretwe abwo ng'a nabwo ogocha korosia oboiri. Omoiseke oyo ekero aboire kabisa arorekanire namanyete korema, namanyete koruga, namanyete gokora keria na keria. Ee bono. Nabo arasibore nonya abaibori mbaye osibora chiombe chimbori chi ochisiba gochia ase chikoriseria. Ee. Omanywe ng'a omwana oyo omanyire amaya na amabe. Omanyire amaya na amabe. Bono obuya obo bwa omoiseke oyo kare nka iga, onye abanto bande batagete koreta obochege korwa ensemo gete, nabwo abanto abwo bare gocha gose mosie osigani gose ning'o ocha ng'aki bare gocha omochie oyio. Iga iga yarenge chinsemo ibere. Ee bono. Obo nabo arache omogaka ache ogocha korigia oboko. Ogocha korigia oboko. Nabo arabe omong'ina ogocha korigia oboko. Ee. Oyio ogocha korigia oboko tari ere ogocha konyuoma omwana oyio. Yaya. Oyo namang'ana arenta, Ee. atebie abaibori ng'a nari narentire obochege omochie oyo, Ee. bochege ki? Ee. Yaya omwana oyo ntomotagete tomonyuome. Ee. Basi bono okomanya koborigwa ng'a gochia ai, Ee. naende oyo ogocha nomonto omino, omoiri oino, tai monto onde bwensi orache. Omoiri oino. Ee, omoiri oino. Ee. I- Gose korwa bong'ina moke. Ee. Korwa ase ororeeri rwaino rokare gochia. Nere ore gocha. Ee, ochia, ekiagera nakamanyete ase omwana oyio agochia koba. Oyio nere bono ore kwesigaa, nere ocha gosira. Nere okorokwa esigani, taire omwana achie gosira. Taire omwana achie gosira. Erasa koba enyomba eye iga bono esacha korigwa korwa na abanto b'enderi, gose bagosoka kabere. Bono oyo iga ng'a nere omosigani, ng'aki are gokora? Abanto mbarenge igo kogosigana gochia iso oyore omuya asigani gochia ase omorogi. Aa. Igo kwa amang'ana are korigigwa tari gocha gochaka riria bachaka igo na konyuomana. Yaya. Iga are koira nonya na omwaka. Omwaka. Omono omwana oyo ogosiganwa omanyirwe chingencho chiaye chionsi. Ero. Na abaibori baye bamanyirwe chingencho chiaye chionsi. Ee. Na oyocha komosigana komorigia o nabaaria bamanyirwe ng'a omwana oyo tasachia, nagende omochie omuya gose mba mbaria bagosoka kabere. Mbaria bagosoka kabere. Ee. Ee. Igo bamanya amang'ana ayio bairanie eripoti. Bairanie eroboti, onyore bare abaronge bwancherana nabaya bare. Ee. Onyore mbare nyakabere Ee. o- o- bakanani ng'a mwana oito tari gochia mochie oyio. Bono oyo ogwancha nomwana gose nabaibori? Abaibori, mwana tari komanya igoro y'amasoko. Mwana tari komanya igoro ya gosoka kwaye oko. Ee. Nabo nere ogotebiwa ng'a nigo agokogenda. Aye bono iga aria gocha oborigwa, otebigwe buna ngosoka ore gochia ase gete. Otebigwe. Tare koamereria baibori, Yaya. eki abaibori bakwanire naki kiare koba. Naki ekio, Ee. bono tekobwekana aba ba rero banyorana ande onsi abwo igo, barangera nigo bagenda ase bagenda gochia. Onde Bono moro eh. bono omanyete chingaki twaikire echi, Eh. taichiri chinkoro buna togokwana iga. Eh. Echi ne chingaki chi'amasomo. Eh. Abanto basomeire mpaka obosayansi. Eh. Bakomanya kera egento buna kegendererete. Ee bono. Yamanya gosiganwa. Ee. Kare mbare go- kare kare iga omonto are gochia oramanywe buna are ng'a kayio omwana agende. Ee. Tachi mochie oria. Eh. Igo bamanyire ng'a omochie oyio nomorogi oka. Omochie oyio nore omorogi. Ee, gose abaibi. Gose abaibi. Bono omochie obwo bw'abaibi na abaiseke mbare oo, bande mbare bare korigerigwa naende omochie onde bw'abaibi gose omochie bw'abarogi bagenda oo. Mba igo bare kogenda ase engencho batamanyeti. Batamanyeti. Barogi barwa mbare kona koboria ng'a naki bare, Eh-eh. ekiagera mbamanyete ng'a nabwo ababe bakoira oborogi bwabo. Bakoira oborogi bwabo ororo. Bono rende ndi ng'aki ki yare goika enengo yagambwa. Enengo ng'a yaani chibe chiga nde chio chibe chiombe chiga chiare korwa ng'a nachio echiga chiogocha komanwa. Bono Chiogosigana. kobancheranire ogosigana banchire, bono ng'aki omorobori nkorwa abwo ng'ai bare gochia naende. Ekero bono amang'ana baroria amang'ana mbuya are, bono omoiseke bwanchire nkogenda are. Omwana oria ochete, omonto oria ochete korigia obokoga, Eh, eh bono. gose ng'ina moke oche ng'ina moke, Eh bono. omwabo ise gose omwabo tata omwabo, Eh. gose ororeri rwabo rwacha korigia omoiseke oyo, Eh bono. nabwo bakorenta eroboti. Bareta eroboti. Bateba abanto baria nabaronge. Ero. Bateba, Igwe buna bare abaya, igwe buna bare abaya. Eh. Na baende naba nabaaria bamanya ase omwana obo agochia. Bamanya. Ba nko nari bare kogenda oo bachia komanyera oo bono. Yaya, Eh. bare komanya oo amang'ana buna bono iga mokona gokwana ng'a ng'a na ebosita nachiete ogachia komanya amang'ana. Eh. Na amang'ana ayio iga are gocha buna ebosita. Buna bare gocha buna ebosita. Ana komanyigwa enengo rende ire eng'ombe ere chiare goakanwa buna enengo. Kare. Chie chinyomba chiria chiakarire nachi chiare koba rende nachi chiokonyuoma. Ng'aki Inche bono kare ya kare yane gose kare Kare ya yao. kare, kare yane, Eh. kare yane chiombe ekero chiare korwa egu ikomi na ibere, Eh. igo kwaigure, Eh. chiombe eki kirenga? Ikomi na ibere. Ikomi na ibere. Eh, chire na omobiaro na mbori nkoba chi nkoba chiaro. Chimbori igo chigocha gosabwa, chiacha ne chiombe, Eh. chikogenda sobo omoiseke, Eh bono. embori eye yasabwa, nere egocha kogenda konyenywa, Eh bono. erente obokima ase omoiseke oyo chiombe chiarwa. Obokima obo bakoreta obotang'ani, Ee. ng'aki bwarenge eng'encho yaye nereri? Engencho yaye, Eh. abanto baria bagocha korenta obokima, Eh. igo bagocha abanto batato. Abanto batato. Bakobogoria obokima, Eh, bono. ekiagera abanto bare kogenderera amagoro, Eh. rori nchiarenge. Eh. Obokima boria oria okobuneka na oria okonyoria, Eh. na oyomo obogoretie enyama. Eh, obokima bware kobekwa Embori ase eria yaruetwe, Eh. eyachiete ekanyenywa, Eh. naende nere ekoiranera abanyene Eh. na obokima. na obokima. Obokima obo mbware bwate rieta ende bonde bware korokwa gose Obokima. Bware gocha korota bomanye ng'a ng'aki. Yaya, mbware korokwa rieta rinde. Eh, nobokima. Kiare koba ng'a nobokima bwachiete onyarebe. Bwachiete onyarebe, oyo omonyene buna boria bagoteba omonyene oyo atari koria omonywomi, koboria arenge nokende. Omonywomi, omomura omotang'a obokima obotang'ani pi, Eh. mosacha onywomete mosike oyio tari koria. Tari koboria nki gekorera atare koboria? Eri nerichiiko ri'abagusii riare bo. Ng'a tibori bokima obwo tari koboria. Tari koria. Mbarabwo bakoboria bono abaao. Chikorera. Chikorera chikoboria. Chiarenterwa. Eh, chiareterwa. Chiaretwa bono rende obokima obwo baria kare bwaerire, bairanire bateba ng'a bono mbuya. Ee, obokima obwo ekero bwa barageire bwaerire. Ee bono. Bono ebiee nkoirana bire gochia sobo. Ebiee biairana gochia sobo. Mbiri koirana biomo. Yaya. Abare kobeka obori naborobwo, Ee. obori bwengekaine. Obori bwaengekana. Ee, biri mbare gwetweka bie bosa. Bwatwa obori Obori bwaengekaine. obo bwagenda mpaka ase obokima bw'omoiseke bwo Aria ase ase omoise- omomura akanywomete. Aria ase akanywomete. Ee. Yare gotoka ng'a omomura oyo kero kende tari ko tagakari monto ore boronge bwechogete buya iga, tari gakari ganga buna amosionga buna amosio oyo Mogomba. omo riteba. Ee. Ee. Ng'aki bare gokora? Tari ko- tibari gwatora igo. Mbari gwatora? Babare gwatora omogomba. Mogomba, eh, bono. Aye bono mbe bokwariatora. Natoire bobe. Bono, Eh. ekero aba aba barenta obokima obotang'ani, Eh. nabo bagocha komanya ng'a omomura oria na omogomba orenge. Omo eh, omo omo eh bono. Omokungu Omogomba orenge. omo nomosubati na omogomba okoba. Eh, eh. Omo, omomura nomogomba. Omomura nere omogomba. Bono omoiseke oyo obokima boria bwacha, Eh. obotang'ani bwagenda bwoye, Mm. nabo bogochia komanya ng'a omomura oria mbuya are, Mbuya are. oranyore abana. Na eigo. Rero nari rero, rero rirero, rituko riri rinene, rituko riri rinene, ah. Enokem Agrovet Limited nigo mono bagokwarigania aye omoremi chingaki echiga chirisimeka, oche bwenyorere oboyo ne chimbusuro chingiya bionsi ase amagori amaya kegima. Nigo bagotoka ase omochie obosongo ensemo ya Falcon, mbarabare ne petrol station ya Shell, gose orosege rwabo oronene kegima rore Jogoo ang'e nesukuru y'oboroso ya Jogoo Primary. Bakera simu ase namba 0113 388 513 gose 0115 318 887 gose 040 186 688. Tinia rigesa riao ase okogora obwoyo ne chimbusuro ching'ikeranu korwa Enokem Agrovet Limited. Getembe Television, ekeonga ki'amamogusii. Executive Funeral Services nigo ere amo naye chingaki chi'obokendu bwao ekero gwasiririe omwanchwa oo. Nigo bakorwa obokoreri obuya bw'ebirengo bie chinse chi'amaiko buna begerete na buna bakoremia. Nigo babwate chigari chinyia chioka chire Executive Chariot ekoragwa negari aina ye Prado nechinde chinyinge. Chigari echi iga nigo chikoragwa na Executive Escort Motorcycle, chicasket chiabo nchiria ogwancha buna omwanchi oo biaraire ime. Ngoaka bare chibicha, boigo nkorusia bare chividio chingiya. Igo bare magega y'enyagitari ya Ram. Inchuo bakoe obokoreri obuya samange baakere esimi ase namba 0798994015 gose 0769372750. Executive Funeral Services, omoremia chingaki chi'obokendu bwaino nomochando oino. Getembe Television, ekeonga ki'amamogusii. Amange abasubati chirong'i nini nini ah, ekero gwaganirie esigati gosoka isiko look for a skirt outside there but inside the compound it's prohibited alright. Nyanchama. Okioma. Joy namuoa upende usipende I kill you or I marry Joy. Obwo nabwo obogima ntagete omenyere bwona. Ekero ntaiyo orakoegere tainywa kobwate tari iso obwate. Kamujeshi iso bakamanya ng'a coming of Kamujeshi is jeshi in compound his Aye Nyanchama, kwana endagera eye okoria, minto ogaika, eya nyoko na iso. Joy. Kamjesh, umekuja kufanya nini? Nimekuja kukuchukua wewe. You only have one option. Is either I marry you ama niwe babako. Nini? Lakini gaki timbwati tata na mama, nabieka mbwate ngotamera. Igo nacha gokoboria egento ekemo, nonche onyiome. Inche! Ya, tenena abwo nore igo. Simama hivyo venye uko hivyo. Beka omoro oyunse. Joy. Speak. Ogetemba Television, ekeonga kiamamogusii. Getembe Television, ekeonga kiamamogusii. Shaa Ceramics nigo bagokoa a special offer bono iga ase chitile ao ao buna okogora chicarton 30 nigo okoegwa egrout chikilo isato bosa. Gokora chicarton 50 nigo okoegwa chikilo isano na isato bosa. Gokora chicarton 53 nigo okoegwa chikilo 20 bosa otari gwakanera kende. Size ende yonsi. Nigo okoegwa eye ase chibrand boigo chinde chionsi pi, chiwall tile, chitairi chionsi, naboigo chitile chia 40 by 40 gose 60 by 60. Samange bakere esimi ase namba 0703 94 3972. Ayerera gocha ase eduka yabo ere Cansons Plaza ang'e na Quickmart Kisii opposite Mucha Place. Rero nari rero, rero rirero, rituko riri rinene, rituko riri rinene, ah. Basiba nobokima boria omoiseke oyio babaragera bakora baria bairete, Eh. bamanya koboria omoiseke oyo omwabo Eh. bobisi, Eh, bamoboria bobisi. ng'aki omogaka oo mbuya agendererete, Eh. ogoteba ng'a inche tindochi buna are, Eh, tindochi. igo nomogomba are. Igo nomogomba are. Eh, ogoteba ng'a eh mbuya tore, Eh. igo mbuya bare. Eh, igo mbuya are. Nabwo aba. Obokima obo bwagenda bochia komanya buna bamenyete. Nabwo obo bande baigwete bare goteba korwa seitari ng'a rende kobairana bono omong'ina oyo, obokima botairana gose ebiee biria, mbora nkoirana bire nobori gose nobosie. Ee, nagotebia ritang'ani nobori bokobekwa bwaengekana. Bwaengekana. Mbori kobekwa boichore buna obokima bware. Ah, bokobekwa bwaengekana. Bwaengekana. Nkobe rikindi nkobekwa riarenge gati ime abwo. Yaya, Eh, kende rirorio nkiarenge. omomura one rikindi orenge gose nomomura. Yaya, mbare Naki bagochia komanya. Ee, igo Eng'ana eko- bakomanya Eng'ana ekoirana rioka. kiroigwe, Eh. bakomanya korwa ase abaiseke baria bagenda. Ng'a omomura oyo Tari tari moikeranu. tari moikeranu, naki omomura oyo tari omoikeranu ase ekegusii are korokwa Nomogomba are. omogomba. Eh, abande bagoteba nere richere. Ee, richere. Richere. Igo bono oyio nomo otari kwe eh. Iga bono rende Are korokwa amarieta abere ng'a ne richere gose omogomba. Richere gose omogomba. Bono kairana gochia aria, chiombe chikoirana gose nabo bararose kegusii kende nere agorore buna omochie. Yaya, Eh. monto tare korusigwa igo, naende tare gotama korwa oo. Aa. Iga akomenya oo, abanyene baria bamogambe. Bamogambe. Ng'aki bakomogamba? Bakomogamba ng'a onye omomura ore omogomba, Eh. mbari koba nomong'ina oye, Eh. ekero bamogamba otigwe omenya. Otigwe omenya. Omenye amatuko. Oramenye amatuko. Omanya korigia abamura bamwabo aaria bwoye. Aaria bono. Oyo ogocha Korora gotenenera omochie. gotenenera omomura oria obo. Atenenere omomura obo. Eh. Nabo ekegusii kiarenge igo. Eh. Igo tari goserigwa. Yaya, gose- Kamiri oyio tari gotama bono gose ah. Yaya, agende. Ne chiombe nchiarure. Chiombe chiarirwe. Chiombe chiarirwe. Eh. Bono indi agocha konyora enyangi yegetinge. Enyangi tachiete oo bosa ataranyora enyangi. Eh. Baria ba kare tari ekegori kiane. Eke baria ba kare. Baria ba kare. Gakogenda omochie. Akoreire mpaka enyangi nyabitinge. Mpaka emechie akorire enyangi nyabitinge. Eh. Indi eria abanto bare gokinana kabisa banyora nonya no engaki egesabo na egetauri gose enyangi eria ogokinana. Ogokinana koria igo kware kworokia ng'a egesaku egekong'u ba baria bakoboa nabwo egesaku egekong'u. Nabwo egesaku egekong'u. Baria babuirwe mbari gesaku gekong'u. Mbari gesaku gekong'u. Igo mpaka barende kabisa banyore bakaba babakong'u. Igo bagochora abamura abakong'u bagochia korwana banyorire ribaga barente omosubati. Barente omosubati erio egere nabo barorekane nabo bagochia korenda omosubati oyio. Tibari abanto amba ebitesi. Yaya. Tari boigo? Nabo. Bono ayio oyio bono igo oyio bono igoro ya enywomo. Bono ekero anyore omwana oye omotang'ani, mangencho ende nere omwana are korokwa erieta kobwatekana na egesaku kiabo gose nigo akorokwa eria ase obo. Yaya. Omwana oyo buna anyorwa abwo abwo oye. Aba abanyakomonyuoma nabwo bakorokwa omwana erieta riabo. Abanyakomonyuoma nabo bakoroka omwana erieta riabo. Nki ki- nki nki are kobwatia ase okoroka omwana buna aye bono naki okorokwa? Erieta riao riabo riobwa ria bwabo ria bwana ria ase. Inche? Eh aye. Inche buna tore Ng'aki teri kama iga, kwarenge omoke? tindakoigwa. Aye ng'aki okorokwa erieta Inche ria nka? Makori nkorokwa. Makori okorokwa. Eh. Nki kiagerete okarokwa Makori? Makori eri iga riarenge na engencho enene sana. Nte totebi bono tebia omorigereria. Engencho- Amanye igoro ya Makori. Makori eri, Eh. baba agachiete ko- konyo ko riria akombiara, Eh. agakwa Pole. chinsa echio. Eh. Nkamana kobwatwa korwa agwo, Eh. Nkairwa bomame ngachia gotugwa. Ogachia gotugwa ororo. Nkekaba tari korokwa rieta rinde makori rioka akorokwa. Makori rioka Bono akorokwa. makori eri nari nkorokwa, Eh. na Nyasae agankonya nkanyora ebatiso, Eh. nkaba nkorokwa Penina Makori. Penina Makori. Gese aye gwateba naye bono aa ng'ai aa mbobasi? Aye Nigo nomobasi. barenge egesaku ki'ababasi kare, Eh bono. omogaka oyomo oyio orenge tata biara, Eh. gose esokoro yaito y'omochie oyo, Eh. bono ororeri roria ndori gotigwa, Ndori gotigwa. gokoborigwa ng'a kai iso biara aruete, Eh. egesaku kiarenge. Eh buna nako bono iso biara ng'ai aruete? Mbobasi. Mbobasi. Eh. Mbobasi arari bwase boitang'ari gose bobasi bo bondo bobasi eh. Inche tindi kono abanyansiaga. Abanyansiaga, aye nogetaurio, aye nogetaurio, omong'ina ndoche no aye na omonyansiaga ogetaurio otari morindeka na oboga bokorwana na abanto aba aba abanto abaya ababasi, bono nyamoringo. Mwamboririe amang'ana amakong'u sana. Yaya aye namaya, aa bono ase gwachete igaa, aa bono ase getinge, aaria ase rorera, gwanteire ababu aba na ababasi, omogacha ng'aki bono mwachete aa. Aa iga ng'aki twachete aa? Eh. Aa tata biara, igo oigwe eriogi riane. Eh. Iga arenge omonto bwa eserekari. Igo. Baria bakobeka chigobi echabanduki. Echabanduki. Nomanyete echabanduki? Yaya. Egobi buna eyio eria embariri eye. Eria embariri eye, echabanduki nayerorire. Bono Eria kwarora. basika kanga. Ebe Basi nyankanga. bono eria Nyankanga. bono tari nyankanga Eh. chama chabanduki. Echabanduki. Bono echabanduki eyio tata biara Eh bono. nere otenenerete abasongo aa bare na tisi. Bare na tisi. Ere agatenenera abagusii bamorentere amang'ana buna mochunguzi wa maneno Eh. omana gochia kweresa baria. Ochia gotebia abasongo. Igo namaete gokwana egesongo. Ee. Eh, tari boigo? Ee, no- nomokong'u orenge na tamanya egesongo namanyete egeswahili. Namanyete ege- ekagera agacha buna omonto omong'aini. Ee, nomong'aini orenge. Eh, tari bo? Karwa obasi oroche obasi rogorogoro, monto onde atarenge aye okonyara amang'ana ayio, nere bweka. Nere omong'aini orenge. Tari ere orenge omong'aini? Kera ababasi na abang'aini. Eh? Abasi nyakobasa bakobasa chiombe, Eh. yancha tiyancha. Yancha tiyancha. Bono ah, omoiseke oyo rende bono amasikani aria twakwanire, kare na ise biara aria na ng'ina biara, ise ngosoa are mwaye eye iga esacha mono, Yaya. inki ekoera? Oyo bono ng'a nere ise omomura. Tari gosoa. Inki? Ng'ina ere nasoe. Ng'ina ere nasoe, Eh. ise nomonto omonene. Tagosoa. Nere omoteneneri bwe chinka. Nere omoteneneri bw'enka. Nonya buna bono igo onye ndiria ogochika kore, Eh. kanga ise abana, Eh. tagosoa mwa moka momura oye. Tagosoa. Eh. Lakini rero ngosoa bare. Rero gose ne etini. Etini. Okoonchoka kwa Yeso. Eh. Eh. Igo bono nonya omo- Batari kobeka mbebe. Chimbebe igo nchire ororo? Mbebe nchiya. Eh? Kare. Eh. Chimbebe chiogokumia. Kare arenge ne chimbebe chiogokumia. Chimbebe echi nchiakonyete eng'encho ende gose mbono gose nabo chi mbuya mbuya chiakonyete gose bono buna chiarusetwe nari buya. Eeh chiakonyete. Echiakonyete, eh. Nonya nekero bare gokora ebing'wanso biria bia ebikoro, Eh. basacha mbare gosoera gesieri keronge, Aa. bare koru korwa gesaku. Korwa gesaku. Gesaku ninki nki engencho yaye? Korwa ebweri. Korwa bweri. Gesaku kia omorango o bweri. Omorango o bweri nabo barure korwa. Mbabasi kogenda gochia nyomba. Mbagenda nyomba. Abang'ina babera enyomba eye eria bakoragerera. Eh bono. Bagokorera ebinto biabo. Ee. Bono rende engaki eye y'enyangi, egekobo eke gose enyangi koyakorwa eye y'ekegusii, omoiseke okobirwe ochire koirirwe bwoye. Eko abanto mbare gokobwa okobwa bakabua onyore enyangi, erio otumiwe na egetinga rende gotera konde nkore bare gotera. Inche tingomanya aro. Ee. Nabo bare kogenda bakirete kiri. Ase tari igo. Eh. Omogaka kagocha koyia omoriakari, Eh. iga are kobeka egutwa, Eh. egobia, Eh. mboro kwaigure? Eh. Ne chichingiri, chichigiri. Chinchigiri bono. Chinchigiri nochimanyete? Eh, ninchibwate, ninchimanyete. Obeka chichigiri, Eh. ne ritimo. Ne ritimo. No noria oko oria okobaimara. Eh, omoimari. Omoimari. Eh. Obogorie omote oyo igo ochechire korwa inse okobeta iga naki okorokwa. Eh. Omote oyio noro noro oyo omoisia Omoisia otararoka. bw'ebiranya. Eh, omoisia bw'ebiranya. Otararoka. Eh, omoisia bw'eri eh. Nere ogotubera omonywa ne omoriakari otubera omogaka oye. Eh. Omo- Nomoimari nere naro, nomong'wansi. Omoimari gakogenda. Omoimari nomoiseke oria omwao korende omoiseke. Eh, nomoisia oria. Omoisia bw'ebiranya, eh. Omoisia bw'ebiranya. Eh bono. Nere iga akobarwa magega. Akobarwa magega onde tabaete agati enyangi eyio. Eh, nomomura oria, omomura oria, omomura nakabeire oo, Eh. ogotubera omogaka oria onyuoma. Eh, bwechinte. Babwatana nchera monto tare kobanacha. Monto tari kobanacha. Inchera. Nyangi yane konachwa. Abanache iga onye tabaro onye obaroche, obwatwe oirwa ochie korua embori yang'wanswa ng'a ebi bono osaririe o- Osaririe enyangi. osaririe enyangi. Ayio naro amasikani Embori aria. eyio yacha naba ng'a yiarwa Eh. mpaka embori eche. Mpaka embori eche. Yanyenywa, yaeta rigubu eri, yagenda ero yanyenywa, yakorwa ekeng'wanso, ng'a bono enyangi yarosiwe. Enyangi yarosiwe. Ekiagera are gotiga rioka bosa igo osaririe enyangi. Eh. Barabia abangaroche bakara. Barabia abangaroche bakara. Barabia abangaroche bakara. Naki ndaroche bakare gotenga. Naki ndaroche bakare gotenga. Eh, naki ndaroche bakare gotenga. Ero.